Екатерина Никитина пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех ҫитес вӑрҫӑ ачисем кӑларӑмран каласа кӑтартӑпӑр. Студентсен десанчӗ пӗтӗм Раҫҫейри акцие хутшӑнса Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче вӗренекенсем транспорт полицин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ҫамрӑксем йӗрке хуралҫисен ҫӑмӑл мар професси пирки нумай пӗлчӗҫ. Транспорт полицийӗн ӗҫӗ пирки студентсене ведомство ертӳҫин ҫумӗ Олег Герасимов каласа кӑтартрӗ. Пурӗ штатра 200 ҫын. Вӗсем тӑрӑшнипе преступленисен 82 процентне уҫса панӑ. Яваплӑ специалистсем 670 ҫухрӑм чукун ҫул тата 318 ҫухрӑм юханшыв ҫинчи йӗркелӗхе асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Тӗлпулура Шалти ӗҫсен министерствин аслӑ пӗлӳ паракан заведенийӗсем пирки те каласа кӑтартрӗҫ. Унта вӗренме кӗме тарӑн пӗлӳсӗр пуҫне ҫирӗп сывлӑх кирлине палӑртрӗҫ. Никита Тимофеев Белгородри юридици институтӗнче пиллӗкмӗш курса ӑс пухать. Чӑваш Ене практикӑна килнӗ. Никита юрист профессине суйласа илнишӗн пӗрре те ӳкӗнмест. Студентсене вӑл нумай кӑсӑкли пӗлтерчӗ. Ман мероприятие килӗшрӗм. Паян питӗ нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Итлесе ларнӑ чухне юридици институтне вӗренес кӑмӑл ҫуралчӗ. Халӑх дружинин штабӗн ертӳҫи Владимир Иванов ҫамрӑксене ҫак обществӑлла организацие кӗме сӗнчӗ. Ку вӑл полици валли кадрсем хатӗрлемелли лайӑх мел терӗ, ӗҫри самантсемпе паллаштарчӗ. Александр Андрианов полици майорӗ вара ятарлӑ чӑматан кӑтартрӗ. Криминалист ятлӑскере преступлени пулнӑ вырӑна тӗпчемелли мӗнпур хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Александр Васильевич студентсене пӳрне йӗрӗсем мӗнле илмеллине вӗрентрӗ. Йӗрке хуралҫисем куллен усӑ куракан ытти хатӗрсене те кӑтартрӗҫ. Вӗсене ҫамрӑксем кӑсӑкланса аллисенче ҫавӑркаларӗҫ. Калашников автоматне, Макаров пистолетне салатса пуҫтарчӗҫ. Кашниех экспонатсемпе сӑн ӳкерӗнчӗ. Ҫак акцине Шалти ӗҫсен министерстви саккӑрмӗш хут ирттерет. Эпир хамӑрӗнчен транспорт, полици сотрудникӗсем ҫак акцинче кашни ҫулах хутшӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн студентсем ҫак акцине хаваспах кӗтсе илеҫҫӗ, ҫулран ҫул хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем студентсене шалти ӗҫсен органӗсемпе паллаштараҫҫӗ, вӗсен ӗҫӗпе тӗплӗнрех паллашма май параҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсен шухӑшӗпе ҫакӑн пек акцисем полици ӗҫне хаклама, вӗсене ытларах шанма пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫамрӑксемпе тӗлпулусем малашне те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.